Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas berngi enda pe, enggo ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta, raduken bapa, nande, ras anak-anak kerinana. Meriah ukurta, enggo seh Tuhan ku tengah-tengah jabunta. E maka mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta, radu ras anak-anak i tengah-tengah jabu, mari sibegiken Kata Dibata. Alu bage mari sibenaken, ras-ras kita menakenca, sipuji, simuliaken Tuhan, sikataken uga hebatna Tuhan bas kegeluhenta, ras isi jabunta, e me alu judul laguna Karya Terbesar ibenaken organista. Hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesus. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktu. Tiada pernah berubah kasih-Mu kepadaku. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku, selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai. benar di dalam kehidupan kita. Ada banyak kasih Allah yang terbesar kita rasakan di setiap keluarga kita. Anak-anak, orang tua, bahkan permata kita, ada banyak hal yang luar biasa kita rasakan. Namun di saat ini, kita juga merasakan ada beban berat di dalam keluarga kita, di dalam studi anak-anak kita, di dalam perkuliahan anak-anak kita, di dalam ekonomi keluarga kita. Ada banyak persoalan yang kita hadapi. Ada banyak persoalan ketika kita tidak bersosialisasi. Ada banyak tekanan-tekanan yang datang kepada kehidupan kita karena situasi kita saat ini tidak mengizinkan. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, marilah kita mau bawa kepada Tuhan beban berat yang kita miliki. Kita mau datang kepada Tuhan, sehingga Tuhan akan menjamah setiap keluarga kita. Tuhan akan melawat kita satu persatu di dalam keluarga kita, sehingga benar-benar beban berat itu bisa kita serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Mari kita angkatkan satu pujian kepada Tuhan. Ketika aku berbeban berat, kudatang kepada Yesus. Ketika aku Segala puji syukur hanya bagi-Mu, ya Tuhan. Engkau adalah Allah kami yang mengasihi kami. Pada malam hari ini, Tuhan, kami datang ke hadapan-Mu. Kami mau memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui kidung pujian. Tuhan, sebentar lagi kami mau mendengarkan sabda-Mu. Biarlah Roh Allah yang menguasai hati dan pikiran kami, sehingga malam hari ini, Tuhan, dalam perpulungen jabu-jabu kami, sungguh kami bersukacita di saat kami mendengarkan firman-Mu, menggumuli firman-Mu, merenungkan firman-Mu, dan berikanlah kekuatan kepada kami, agar kami dimampukan oleh Tuhan untuk melakukan sabda Tuhan. Berkata-katalah, ya Tuhan, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Ogenta berngi enda ibuat i bas Epesus 2 nari ayat 8 ngasa 10. Bagenda katana, "Sebab erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e." Bujur. Amin. Ya, perpulungen si nikelengi Tuhan, jemaat yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, pada malam ini kita akan membicarakan bagaimana kita merencanakan dan mengerjakan bagian pelayanan, yaitu mengenai inventaris gereja, sehingga benar-benar yang hadir pada saat ini ada Moria kita dari Perpulungen Geria Asri, e me Nande Kartika Beru Sebayang yang sudah bersiap untuk memberikan tanggapannya, mereken kai si enggo ipersiapkenna guna kita kerina perpulungen, khususna Runggun Tambun, gelah si mewakili Moria banci mereken pencerahan kari man banta. E maka hadir ka jenda diakenta si mewakili kemahen Tuhan i bas perpulungen jabu-jabu Geria Asri nari, i jenda hadir diakenta Bapa Yohana Ginting. Ya, Bapa Yohana Ginting, man bandu bang, selamat melayani berngi enda. Tek kami kam pe enggo ersikap uga meningkatken pemeteh perpulungen kerna inventaris ntah pe mpekena-kena rumah pertoton. Bage pe la ketadingen anakta si nguda, anak kami Permata, Eninta Beru Sembiring. Sudah hadir pada malam hari ini teman kalian Permata. Halo Permata, sapa Permata anakku? Ya, teman kalian, kakak kalian, Eninta Beru Sembiring, yang akan juga pada malam hari ini berbicara bagaimana Permata itu luar biasa menjadi aset gereja untuk mau memperhatikan karena peralatan dan inventaris gereja kita. Dan tidak ketinggalan pada malam ini organis kita, Bapak Angel sada keluarga, si banci melayani kita, nampati kita, i bas muji-muji Tuhan, arah talenna si enggo ibereken Tuhan man bana. Selamat datang Bapak Angel dan Mama Angel. Tuhan memberkati luar biasa. Enda nge kal teh kami banci angkat organ ena ku jena. Perban kam enggo reh, bage ya. Tuhan masu-masu. Bage pe la ketadingen panditanta, pendeta runggunta, si hadir bas kesempatan enda, guna banci mereken pencerahan kari man kerina kita perpulungen, baik Permata anak-anak, seh ku keluarga-keluarganta, mperdiateken kai kin situhuna tugas ras tanggung jawabta selaku ngawan ni perpulungen i bas mpekena-kena rumah pertoton. Alu bage dage, ibenaken kami i bas Permata nari, ya, anakku Permata, kakak Permata kita sudah hadir selaku Permata senior, ya, seniornya Hansel, seniornya Amor, seniornya Epan, Tawan, sudah datang kakak kita di sini. Untuk itu, kepada anak kami Permata, kakak kami Eninta, bagaimana pandangan Permata tentang melihat alat-alat yang ada di rumah Tuhan ini, dalam arti kata inventaris gereja, selama kam melihat, selama masa Permata, apa yang bisa kam lihat? Dan apa yang kam bisa rasakan? Apakah ada perasaanndu tentang bagaimana kira-kira memperhatikan inventaris gereja sesuai dengan imanndu kepada Tuhan? Kami persilakan, anakku. Terima kasih untuk waktu dan kesempatannya. Shalom untuk kita semua. Di sini aku menambahkan untuk memberikan penjelasan sedikit dari aku pribadi. Tadi sudah kita baca firman Tuhan dari Efesus 2 ayat 8 sampai 10. Di ayat 10, aku bacakan, dikatakan, "Karena kita ini buatan Allah, diciptakan dalam Kristus Yesus untuk melakukan pekerjaan baik yang dipersiapkan Allah sebelumnya. Ia mau supaya kita hidup di dalamnya." Jika dikaitkan dengan tema kita hari ini, yaitu merencanakan dan mengerjakan. Jadi menurut aku pribadi, aku sebagai Permata harus ikut bertanggung jawab untuk menjaga inventaris yang ada di gereja ini. Salah satu contohnya, kalau ada sampah, janganlah kita tinggalkan di gereja, seperti itu. Jadi, ketika kita mungkin keluar untuk ke kamar mandi atau ke toilet, kita bawalah sampah kita dan kita buang ke tempat sampah yang sudah disediakan di gereja ini. Seperti itu. Ya, kalau gitu kita mau tanya nih kepada kakak Permata ini, atau Permata yang ada di rumah ya. Ini kan wakilnya di sini nih. Kalau sesuai dengan kata Kak Eninta tadi, bahwa Permata itu menjaga, contohnya dia mau melakukan membuang sampah, hal yang kecil. Tapi kita mau tanya nih, Kak, apakah Permata itu sudah ambil bagian secara umum di gereja itu untuk memperhatikan? Kalau misalnya Permata sudah, tentu sampah-sampah kita tidak ada ya, dan lain-lain. Apakah Permata itu secara umum sudah mau melakukan hal yang seperti kam bilang tadi, yang paling kecil sekalipun? Silakan. Sudah. Oh, sudah ya? Oke. Di mana, Kak? Yang apa kira-kira yang dibuat Permata itu? Salah satu contohnya ketika kita buka kantin Permata, ketika sudah mau tutup kantin, itu pasti banyak sampah-sampah yang berserakan, baik itu di meja, di kursi, atau di bawah. Dan ketika kita mau tutup kantin Permata, kita pasti bersih-bersih dulu, Nora. Ya, oke, Kak. Kalau begitu, apakah Permata punya rencana yang lain ya untuk meningkatkan perhatiannya tentang inventaris gereja? Mungkin itu yang kalian lakukan itu kan masih di intern Permata ya, karena kalian jualan dan dananya untuk Permata. Tapi ini kita mau tanya nih, Kak, secara umum, apa kira-kira program dan rencana Permata untuk bisa meningkatkan inventaris gereja kita sehingga Permata itu benar-benar, oh, misalnya apa kira-kira yang Permata lihat di sini? Apakah gedongnya, catnya, dan lain-lain? Kira-kira ada kira-kira masukan dari Permata, kakak sebagai wakil Permata, sehingga Permata kita di rumah bisa melihat, oh, anak-anak Permata ini ternyata sudah berpikir jauh ke depan. Silakan, Kak. Masukan dari aku, aku ingin Permata ini kita ikut ambil bagian untuk menjaga inventaris di gereja. Misalkan kita mengadakan seperti bersih-bersih gereja atau kerja bakti dalam waktu mungkin seminggu sekali, seperti itu. Coba ulangi, Kak, agak kencang biar semua mereka tahu, Kak. Sapa Permatanya? Ya. Untuk teman-teman Permata, adik-adik Permata, aku ingin memberikan masukan untuk kita semua, dari aku pribadi, alangkah indahnya kalau kita untuk ke depannya mempunyai program yang salah satunya adalah memperhatikan inventaris di gereja ini, yaitu kita mengadakan kerja bakti, baik itu di dalam gereja atau di luar gereja sekitar Kantin Permata. Itu bisa diadakan di dalam waktu 2 minggu sekali atau seminggu sekali, seperti itu. Jadi kita untuk ke depannya, aku berharap kita semua bisa melaksanakan program ini. Terima kasih. Ya, terima kasih Kak Eninta yang sudah memberikan dan mengajak, memberikan pengertian dan mengajak para permata kita untuk bisa selalu peduli. Ya, sebelum nanti disimpulkan oleh Bapak Pendeta kita, kita mau tanya dulu ke Moria ya, Kak, Iya. sebagai ibu. Ya, Moria enda pe luar biasa me bage. Ya, la kam kari idah Moria, aku bandinganndu. Ya. Man bandu senina kami Nande Kartika. Kam selaku Moria, kita selaku Moria, ma bage, aku ras kam. Apai nge akapndu buen kita mediate nandangi ngelitken inventaris gereja, asangken mamerentah? Kuakap adi jenda, adi gundari lalan kuakap Mamre, asangken Moria. Ya. Menurut kam, adi lalan Mamre, kai dage kira-kira masukenndu man Moria, ya? Ini kan sudah kebanyakan Mamre. Engka mengatakenca, "Ih, Mamre kita luar biasa." Kai kira-kira arah kata Dibata enda si enggo siogeken kita ndai? Masukenndu man Moria, gelah lit keseimbangan antara Mamre ras Moria i bas mperdiateken rumah pertoton. Sikunen selama enda, uga maka aku kataken Mamre lalan asangken Moria. Perban, misalna, soal masuken sound systemta la begi ku belakang biasana. Lalan Mamre si atena, si nambahi asangken Moria. Enca teridah arah bunganta. Me bunga pe termasuk inventaris gereja. Bunga harusna me urusan kami Moria. Tapi lalan denga kami, si la lenga, bahasa Indonesia aja kali ya. Yang belum terpanggil misalnya, sindenlah gundari bunganta enda me enggo nge harusna ganti. Ibarat kata entah dicuci, adi la banci ganti, cuci. E pe, itu juga kurang gitu loh. Misalnya, kepedulian. Ya. Adi enggo idahndu ndai situasi gerejanta kerna Moria, enggo piga-piga iturikenndu, kai dage kira-kira si banci mereken spirit man Moria? Arah berngi enda kita er-PJJ, sepemetehndu kai banci iban Moria, gelah tuhu-tuhu rumah pertoton enda badia? Harusnya sih, banyak yang harus dibikin Moria GBKP Tambun, adi ras-ras si bahan, misalnya bagi bunga enda labo perlu nukur. Misalnya dengan kekreatifan, kita bikin bersama-sama, kita rangkai bersama-sama, kita beli bahannya, itu indah daripada kita beli, mungkin lebih enak kita pandang jika kita membuatnya bersama-sama gitu. Misalnya, jangan hanya saat PA Mamre Moria aja kita bersama, misalnya dengan mendekor suatu ruangan gereja ini pun bisa gitu loh. Adi bage, cubaken sapandu Moria. Bereken pesan dan kesanndu man Moria. Gelah semangat kerina Moriata mperdiateken rumah pertotonta. Halo Moria GBKP Tambun kerina i rumah, gundari sangana kita la banci ersada, tapi adi enggo dung kari Covid enda lawes, ras-raslah kita pekena rumah pertoton enda. Gelah adi mejile rumah pertoton enda pe betah ka nge kita bas. Enggo ndekah kita la ku jenda, jadi kari enggo melala kal tugasta bas gereja enda nimai. Bujur bas kami Moria nari. Ya, luar biasa, Moria pe enggo berekenna antusenna, e me pengertinna kerna ngerencanaken ras makeken inventaris gereja bas berngi enda. E maka la ketadingen hadir jenda Mamre Cibitung sada. Sebelum kita seh ku kemahen Tuhan, bereken lebe mi ena Nande Angel. Lah kusungkun lebe Mamre. Ya, man bandu Mamre. Ya. Mamre yang luar biasa. Tutus bas melayani. Berngi enda sungkun kami kam Mamre. Adi nina ndai Moria, Mamre itu lebih peduli, nina Moria. E gia menurut pengakapndu, bas ja kin tingkat kepedulian Mamre i tengah-tengah runggunta enda secara khusus, bage pe i tengah-tengah gerejanta GBKP secara umum, kerna guna ngerencanaken ras njagai inventaris gerejanta? Ya, bujur, mejuah-juah lebe man banta kerina. Jadi, i bas pengidah kami, ya, bagi kata si perlebe, Mamre enggo menjaga kebersihan. Elah lebe si utama, ya. Jadi, adi apai pe lit mungkin inventaris gerejata si mungkin tah kursita, tah ceda, langsung lit Mamre si mpesehsa man bidangna. Bage idah kami jenda. Mungkin sada masukun ka, bas kami nari, sepengidah kami nari, i bas enggo pagi kita banci eribadah minggu ku gerejata, adi banci sepengidah kami, mungkin melala nge kita kurang dung kita kebaktian, sitadingken buku momota bas kursi. Mungkin enda banci sibaba ku darat, mungkin banci sibaba ku rumah, bage kuakap. Bage kuakap. Ya. Aku nari. Adina Mamre enggo jaga kebersihan. Oke. Tapi kira-kira seh ja nge pengidahndu si perlu kal siperdiateken peralatan i tengah-tengah gerejanta enda? Kam selaku Mamre, apalagi kam bas bidang musik. Oh iya, jadi adi sepengidahku, apalagi aku salah sada organis bas gerejata, si paling inti kal kuakap lit perbaharuan bas sound system ras organista. Enda sangat penting kal kuakap untuk menjaga kelangsungan ibadahta gelah banci ibadah pe erdalan alu mehuli. Adi sound systemta mejile, organta mejile, kabel-kabelta teratur bas inganna, mungkin ibadahta banci berjalan dengan hikmat kuakap. Nah, jadi situhuna enda, ya, sangat kerindunta kal nge enda gelah banci min sound systemta enda ibenahi. Situhuna terem kita, adi ersada arihta, kuakap labo enda mberat. Nah, jadi kukira pe sada masuken, kenca pagi lit sound systemta si mbaru, adi lit ka pengidahku bas salah sada gereja, ia ban ia sada si nanganisa bage, gelah ula rusur setiap lit acara ntah ibadah minggu, ia enggo standby. Jadi organis, song leader, pertua diaken kerinana tinggal ndalanken dahinna. Lanai mpekena sound system kai segala macam. Oke, Mamre. Ya. Genduari, sungkun kami kam. Arah situasi si enggo iturikenndu, adi sapandu kari Mamre, gua pe enggo angkana, kel. Nindu ndai soal kabel ras si debanna kerina, e mempengaruhi kebadian ibadahta. Enda enggo luar biasa. Tapi ate kami nungkun man bandu, adi bage uga nge kapndu kehadiran Mamreta i tengah-tengah gerejanta, sue ras kinitekenta, gelahna adi megegeh nge kinitekenta maka banci, contoh siganti teta organta, E me berhubungen nge ka ras kiniteken ma bage. Adina kita pe kap ndu berat kal gundari, organ ceda ningen kada kam, Mamre pe la kai semangat. Tapi uga nge kap ndu kehadiran Mamre, bas PJJ lebe, kuakap perlu sapandu Mamre-Mamre te. Gelah Mamre te, adi celik Mamre, ena la mesera, gampang. Adi Mamre te kerina luar biasa, itu masalah kecil. Tapi uga me nindu, sekalenda sungkun kami kam, Mamre. Selaku Mamre kam hadir berngi enda, adi bage, sue ras kinitekenta. Situasi mberat enda, kiniteken Mamre uga, enggo nge kapndu kehadiren Mamre i bas PJJ ras gereja i rumah genduari silakoken maksimal, seh maka ena ndai banci sipekena ka, ntah pe siperdiateken. Ya, dirikutken jumlah, kehadiren Mamre situhuna masih kurang. Rikutken jumlah ya, contohna lebe kami bas sektor Cibitung 1, kakana 45. Bage. Si pulung kami Mamre sekitar 20 kalak. Si nteremna. Jadi adi rikutken jumlah situhuna, ya, meteda denga, nteremna denga kita bagelah. Berarti kurang denga bage. Oke, adi bage, berngi enda ngerencanaken ras ndahiken nina, kai kira-kira masukenndu man Mamreta? Cuba berekenndu man Mamreta, runggun tambun enda. Ya, mejuah-juah Mamre. Jadi mari ras-ras sidahi perpulungenta, gelahna banci kita radu ras nuriken kai keluh kesahta, gelahna banci radu ras ka kita meriah ukur ndalanken kerina pendahin-dahin bas gerejanta. Jadi bage kuakap. Ya, bujur man Mamreta, aturna sibereken tepuk, kita kasih tepuk tangan ya. Mamre ini luar biasa. Harusnya perpulungen jabu-jabu pe banci ertepuk, sibereken aplusen. Permatata, Moria ras Mamre enggo mereken sada pencerahan man banta, gelah kita pe rukur uga mpekena-kena rumah pertoton. Ya, bas kesempaten enda, dahi kami kam kemahen Tuhan, diaken kami i tengah-tengah runggun enda, e me i bas PJJ Bumi Asri nari, turang kami Bapa Yohana Ginting. Genduari sungkun kami kam selaku kemahen Tuhan. Kira-kira, diaken, uga nge pengidahndu selaku kam si erdahin i tengah-tengah pekena anggur Tuhan, kerna mpekena-kena inventaris gerejanta, khususna bas tambun enda? Ya, bujur Nora. Jadi, sue ras penungkunenndu, asa pengidah kami, situhuna, sue ras oratenta berngi si sendah, i ja ndai anakta Permata pe enggo lit mereken masuken, Morianta bage pe Mamreta enggo erbelas kerna gua kin, kerna inventaris si lit i bas tengah-tengah runggunta. Jadi asa pengidah kami kerna inventaris, kuakap enda hal si penting kal situhuna bas tengah-tengah perpulungenta me bage kin, sebab kerna bahan PJJ, kerna masalah inventaris ras perawatan gereja enda kuakap setiap tahun lit jadi bahan oraten man banta. Makana bagi kata pustaka ndai si enggo isehken man banta, mungkin e min si jadi penggejapen min situhuna man banta. Kuakap kin situhuna lias ate Tuhan si enggo sehkenNa man banta, makana kita enggo terkelin, anugerahlah, anugerah keselamatan yang diberikan Tuhan buat kita, me bage kin. Jadi, e si hal si la ternilai hargana, janah e labo si banci sidatken adi la kin situhuna ianugerahken Tuhan. Makana sigejapken kerinana si lit bas kita, janah e min sipakeken guna ndahiken dahin-dahin si enggo irencanaken Tuhan guna sidahiken kita bagelah. Janah asa pengidah kami pe situhuna, memang karena inventaris, labo situhuna mesera kai pe situhuna rusur me bage kin. Si perlu min bas penggejapen ndai memang situhuna. Janah Lit min turah bagi kata ndai, tanggung jawab e labo min situhuna tanggung jawab pertua diaken, tapi kita ngawan pe kerina situhuna arus min lit bas kita merasa bertanggung jawablah kerna keberadaan inventaris i bas tengah-tengah gerejata me bage kin, sebab e kerinana si banci sipakeken kita guna muji ras mpermuliaken Dibata. Jadi kuakap asa pengidahku kita pe tetap nge situhuna sibuat baginta guna ngelitken ras ngerawat inventaris enda ndai. Oke, diaken. Bagi si katakenndu ndai, enggo nge pernah ntah pe iulih-ulihi selaku kam kemahen Tuhan si mewakili ya, berarti rumah pe pertua diakenta hadir ma bage, enggo nge rusur iulih-ulihindu selaku hamba Tuhan, pertua ntah diaken ntah pandita, ntah keluarga kemahen Tuhan, uga perpulungen banci ertanggung jawab guna mpekena-kena rumah pertoton. Ya, bujur. Memang situhuna pas sanga siorati kita kang bagenda, makana si inget ma bage kin. Labo situhuna rusur siakap lit kadihna bagelah, tapi memang adi siangkatken ku kadih kai kin masalah si kurang, kuakap, ya, spontanitas kuakap denga rusur langsung aksi ma bage kin, karena banci langsung teratasi kai masalah bage kuakap. Guna si e kuakap ya, e kam kuakap pengajuk man banta, si inget kai kata Nora ma bage kin, gelahna lebih mediate kita kerna rumah pertoton lah. Kuakap ngasa gundari pe enggo sikap rumah pertotonta melala denga kuakap kekurangan ma bage kin. Tapi ya mungkin rikutken situasi gundari lenga banci siban kai pe, tapi untuk kelebena kuakap perlu radu ras kita ngukurkenca em kuakap. Ya. Tora. Oke, diaken. Sue ras kata Dibata si bas berngi enda tentu kerina kita ertanggung jawab. Adi bage, adi kuban sada contoh diaken. Adi lit misalna inventarista enggo seh masana. Contoh tengah-tengah gerejata enggo pernah korsita si ndekah dahndu enggo ka sidayaken. Ntah dayaken, misalna dayaken, ntah pe alat-alatta si lanai terpaketa ibototken. Tapi tentu enda icakapken nge kerina ma bage maka banci idayaken ras si debanna. Jadi ateku nungkun man bandu, kai si enggo iputusken e, enggo nge jelas laporenna ku tengah-tengah runggun enda, misalna, adi korsi ndai kita misalna mbarenda tah piga korsita jumlahna, sekai enggo terdaya, sekai senna, enggo nge seh ku runggun gereja, ku bendahara runggunta, e makana enggo ka nge kurangken i bas inventarista, janah lit ka inventaris si mbaru, enggo ka nge enda imasukken seh maka disungkun kalak, tambun misalna. Misalna ninta 60 korsita, 20 mejata, sada mimbarta ras si debanna. Enggo nge kira-kira seh ku je pertanggungjawaben selaku kam kemahen Tuhan i tengah-tengah gerejata, diaken? Bujur Nora, kerna inventaris pe kuakap enggo lit si membidangi inventaris ma bage kin. Mungkin kerna korsi nindu ndai, sanga si ndai enggo lit tersinget, amin pe gundari la sidah gundari lit jenda, tapi sieteh makana ja keberadaanna lit nge situhuna cataten bas inventaris. Enggo sanga si ndai isingetken masalah si e. Janah kerna hal-hal si deban pe si kerna barang-barang si lanai si terpake kita pe, kuakap lit kerina cataten bas inventaris bagelah. Makana i bas waktu si lanai ndekah enda sidang ngawan kuakap lit nge cataten inventaris kari laporenna, banci kari sinin kerna si e me kin. Oke, adi bage, diaken, dari segi kiniteken pe ndai enggo iayukenndu, makana kita kerina radu ras perpulungen ertanggung jawab ma bage, jagai ras pekena-kena rumah pertoton. Kita bersama-sama bertanggung jawab menjaga, ya, dan memakai alat-alat yang ada di gereja kita, inventaris yang ada di gereja kita. Dan juga ada yang bertanggung jawab, ada bagian inventaris gereja yang sudah mencatat dan mendata sesuai dengan keuangan, uang keluar dan uang masuknya sampai kepada gereja. Adi bage diaken, kira-kira kai nge banci si iberekenndu masuken man perpulungenta, gelah perpulungenta pe meriah kel ukurna guna mpekena-kena Rumah Pertoton. Misalna, ia lit kari deba, lit ka bungana, pasangina ka kerina, lit ka kari kai gelarna, lit ka kari tutup jendelana, tamana ka je, kosong ah tena. Uga kira-kira, gelah perpulungen e pe kerina kel ia meriah ukurna, kai si lit bas ia banci berekenna guna pekena-kena inventaris Rumah Pertoton, apalagi orang tuata si lansia, si saitun, mereka biasanya sangat peduli kepada gereja ini. Kai kira-kira si banci berekenndu masuken bas kita ngorati kata Dibata enda, gelah semangat mempekena-kena Rumah Pertoton enda, banci kita bersinergi sada runggun enda. Ya, bujur, kuakap, gatin kita kurang persinget kan ora. Kuakap adi bagi si gelgel si ban, si bagi tugasta per sektor kuakap ergiah-giah nge kerina kuakap perpulungen ma bage kin. Enda tempa-tempa adi la lit si ban beban tugas enda tempa-tempa akapna ya enggo lit si ndahikenca bage. Jadi si perlu kuakap bagi si gelgel perlu teh sektor siapa kin si untuk bertugas untuk pekena-kena, entah kebersihan, entah pekena-kena bungata si darat, adi si ban secara bergilir, kuakap tetap semangat kerina ngawanta bagelah. Em kuakap tambahna sitik. Bujur. Oke, diaken kami bujur. Ternyata kerinduan itu luar biasa. Setiap kita mau melayani Tuhan. E maka ope denga seh ku bas panditata, mari siangkatken sada pujin, sigejapken kekelengen Yesus si luar biasa kempak manusia. Tentu bage me kekelengenta nandangi Rumah Pertoton. Luar biasa kekelengen perpulungen, bagi Tuhan kelengi kita, bage me situhuna kekelengen e sigejapken i tengah-tengah gerejanta. Mari dage siendeken kekelengen Yesus kempak manusia. Semangat kita ngendekenca. Man panditata si bereken, gelah berekenna man banta pencerahan i bas berngi enda, kerna uga kita ngerencanaken ras dahiken dahin-dahin gerejanta melalui inventaris. Ras tentu bas berngi enda pe panditata si pindoken, gelah i bas nehken kata Dibata kari, kerina kita ngangkai kai kin seharusna si ban, gelah maju gerejanta enda, janah erbadiana kita i bas kita ngelakoken kebaktin. Man bandu pandita kami, waktu ras kesempaten bereken kami man bandu. Bujur man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhan, bage pe bujur man bandu kam kemahen Tuhan, diaken kami Bapa Yohana Ginting, bage pe bujur kataken kami Man bandu i bas Moria nande Kartika Sebayang, bage pe tentu kami berterima kasih kepada anak kami Eninta Beru Sembiring, dan juga terima kasih kepada Mamre sekaligus organis kita pada malam hari ini, dan juga kepada Moria sekaligus song leader, itulah istri daripada organis kita. Dan kami juga mengucap terima kasih kepada host kita pada malam hari ini, Beru Ginting, Nora Pendeta Abel Sembiring, Milala Bebere Barus. Dan pada malam hari ini kita berbicara tentang bagaimana kita merencanakan dan melaksanakan dalam kehidupan kita dalam bergereja, di mana pada malam hari ini kita berbicara tentang bagaimana kita bertanggung jawab terhadap inventaris gereja. Sebelum kita berbicara tentang inventaris gereja, kami mau jelaskan beberapa hal tentang firman Tuhan pada malam hari ini. Yang pertama, kita harus tahu bahwa Paulus menekankan, mengajarkan kepada jemaat Efesus agar jemaat Efesus harus memiliki suatu sikap rendah hati, di mana Paulus mengatakan, "Hei jemaat Efesus, dulu hidupmu juga sama seperti mereka. Dulu mereka hidup dalam kedagingan, demikian juga halnya dengan kamu, juga dulu hidupmu dipengaruhi dengan kedagingan." Artinya bahwa hidupmu dulu adalah dikuasai oleh dosa. Namun dengan anugerah Tuhan, saat ini engkau telah dibenarkan oleh Tuhan karena kasih karunia Tuhan, oleh karena anugerah Tuhan. Yang dulunya kamu seharusnya mati, sekarang kamu telah hidup bersama dengan Tuhan. Oleh karena itu, Paulus mau katakan bahwa di saat kamu telah diberikan Tuhan kehidupan yang baru, artinya engkau telah diselamatkan oleh Tuhan. Bagi orang-orang yang telah diselamatkan oleh Tuhan, maka dia memiliki suatu sikap hidup yang jelas bersama dengan Tuhan. Artinya, kita memiliki satu tanggung jawab yang besar terhadap Tuhan, terhadap iman kita kepada Tuhan. Kalau kita berbicara tentang inventaris, bahwa apakah kita merasakan Tuhan telah memelihara hidup kita? Ini yang pertama. Kalau kita benar-benar merasakan bahwa hidup kita dipelihara oleh Tuhan, diberkati oleh Tuhan, dalam hal ini, maka kita harus merespon terhadap kasih Tuhan. Salah satu yang harus kita lakukan, bagaimana kita harus menguduskan seluruh peralatan, alat-alat atau inventaris di dalam rumah Tuhan. Jadi oleh karena itu, baik dari Moria maupun dari Permata dan Mamre, telah disebutkan bahwa apakah GBKP Tambun sudah merencanakan dengan matang apa-apa saja yang dibutuhkan oleh gereja. Dan bagaimana kita merawat inventaris itu? Bagaimana kita melaksanakan inventaris itu? Dengan demikian, kalau saya secara pribadi melihat bahwa beberapa tahun yang lalu, kita sama-sama tahu bahwa gereja kita kurang dari layak. Namun setelah kita sepakat untuk membangun gereja, saya melihat bagaimana antusias jemaat untuk membangun gereja. Sampai dengan gedung gereja kita begitu megah, seluruh bangku-bangku baru, mimbar juga baru, ruang konsistori sudah disediakan, meja-meja di ruang konsistori disumbangkan oleh sektor Graha Prima, dan mimbar kita disumbangkan oleh Pertua Bapak Aditya Purba, dan banyak sekali antusias daripada Jemaat GBKP Tambun, bagaimana supaya inventaris gereja kita begitu sempurna. Namun bagaimana kita bisa merawat inventaris itu? Ini sebenarnya kelemahan kita. Di saat kita mau menyediakan inventaris, kita mungkin antusias. Namun pada saat kita memelihara, merawat inventaris, di situlah kelemahan kita yang perlu kita koreksi. Oleh karena itu, berdasarkan firman Tuhan pada malam hari ini, saya mau katakan bahwa jika kita telah diselamatkan oleh Tuhan, bukan karena kebaikan kita, bukan karena kepintaran kita, namun kita diselamatkan oleh Tuhan karena kasih karunia Tuhan, anugerah Tuhan. Di sinilah kita sebagai anak-anak Tuhan harus merespon kasih karunia Tuhan dengan mengucap syukur kepada Tuhan. Salah satu adalah bagaimana kita menyediakan dan merawat inventaris di tengah-tengah gereja kita. Bagaimana kita mampu menguduskan seluruh peralatan kita. Kalau kita berbicara tentang kekurangan, tentu banyak sekali kekurangan yang perlu kita perbaiki. Misalnya, Mamre kita tadi sudah mengatakan tentang sound system, tentang pengeras suara, kabel-kabel. Kalau kita datang ke gereja, kalau kita lihat kabel-kabel kita seperti seolah-olah tidak ada yang merawat, berserakan. Kalau kita ibadah ke gereja, sampai kadang-kadang suara yang memberikan firman Tuhan, pengkhotbah, tidak sampai ke belakang. Hanya sampai beberapa bangku dari mimbar. Jadi dengan demikian, kalau kita berbicara tentang inventaris, sebenarnya terletak kedewasaan iman kita. Bagaimana kita setiap hari Minggu datang ke gereja, apa yang dibutuhkan oleh gereja. Mungkin pulang ibadah kita tidak terfikir bahwa pengeras suara atau sound system kita dan mic kita kurang sempurna. Kadang-kadang kita berbicara di luar, tapi kita tidak bisa melaksanakannya. Oleh karena itu, marilah kita sama-sama, seperti organ kita juga perlu diremajakan. Namun pada saat kita berbicara meremajakan seluruh pengeras suara, musik kita, kita selalu mengeluh. Kita selalu mengeluh. Organ kita, saya pikir ini sudah bisa kita remajakan. Kalau bisa, sebelum berakhir pandemi COVID-19 ini, keyboard kita sudah baru. Sound system kita, begitu selesai COVID-19 ini, sound system kita sudah enak didengar oleh telinga. Sama seperti ibadah kita. Gereja kita belum menyediakan sarana untuk merekam ibadah-ibadah Minggu kita. Ini yang perlu kita lakukan. Jadi dengan demikian, marilah, kalau kita berbicara tentang inventaris, banyak sekali. Song leader kita, dia masih memegang buku. Di saat bernyanyi, dia memegang buku, dia memegang mic. Ini sebenarnya masih mempengaruhi. Kasihan, song leader masih tangan kanan memegang mic, tangan kiri memegang kitab ende-enden. Seharusnya gereja yang telah dewasa seperti GBKP Tambun, orang melihat bahwa kita ini sudah gereja yang besar. Kita ini sudah gereja yang dewasa. Mari kita pikirkan bersama-sama. Jangan pernah ragu. Di saat kita menyediakan inventaris gereja, jangan pernah pikirkan bahwa kita susah dan lain sebagainya. Ingatlah, bagi setiap orang yang peduli terhadap rumah Allah, rumah Tuhan, dia tidak akan pernah kekurangan. Walaupun dia tidak berkelebihan, namun dia tidak akan pernah kekurangan. Namun ingat, bagi setiap orang yang tidak memiliki iman yang teguh kepada Tuhan, walaupun dia berlebihan, namun dia merasa kekurangan. Jadi kepada anak-anak kami Permata, marilah Permata juga ikut ambil bagian. Bagaimana kita sama-sama menyediakan dan merawat inventaris gereja, menguduskan seluruh inventaris gereja. Dan juga kepada Moria, mari. Apakah Moria terbeban, merasa terbeban untuk tidak melakukan yang terbaik terhadap gereja? Datanglah ke gereja sekali-sekali. Di masa-masa pandemi COVID-19, sekali-sekali datang ke gereja, lihat apa yang kurang. Bunga-bunga kita lihat, kita malu. Untuk menyediakan kompos saja Moria tidak mau. Padahal seberapa itu? Untuk menyediakan bunga-bunga tidak seberapa itu. Sama juga halnya dengan Mamre. Marilah, apa yang bisa kita sumbangkan melalui iman kita? Karena seluruh adalah bergantung kepada iman kita, kedewasaan kita. Kalau seluruhnya kita mengandalkan kas umum GBKP, kita tidak akan mampu. Marilah. Silakan, Moria ambil bagian. Siapa yang menyediakan pot bunga? Siapa yang membeli bunga? Siapa yang membeli tanah? Siapa yang menyiram? Silakan. Itu kita nikmati bersama. Mari lihat ruang konsistori kita. Sekali-sekali datanglah ke ruang konsistori. Lihat apa yang kurang. Permata juga. Yang ahli akan IT, silakan datang ke gereja. Apa yang bisa kita sumbangkan untuk merapikan seluruh kabel-kabel yang ada di gereja kita? Silakan. Ini semua Paulus mau katakan kepada kita, seperti apa yang dia katakan kepada jemaat Efesus, dia katakan, "Hei jemaat Efesus, engkau juga sama seperti mereka dulu. Hidupmu dipengaruhi oleh kedagingan. Engkau hidup di dalam dosa. Sekarang engkau telah diselamatkan oleh Tuhan. Karena Tuhan yang membenarkan engkau oleh kasih karunia daripada Tuhan. Dengan demikian, lakukanlah yang terbaik bagi Tuhan." Sama halnya dengan kita. Kita diselamatkan oleh Tuhan karena kasih karunia dari Allah Bapa kita melalui Yesus Kristus dengan kematian Kristus di kayu salib. Dan sekarang kita dikuatkan oleh Roh Allah, sehingga kita senantiasa memiliki semangat, memiliki sukacita. Inilah landasan kita untuk senantiasa memperhatikan gereja kita. Dengan demikian, kita menghimbau kepada majelis gereja. Silakanlah majelis gereja memutar sedikit pikiran kita. Memutar, menguras pikiran kita. Apa yang harus kita lakukan? Apa yang harus kita buat? Kita jangan merasa puas dengan keadaan kita seperti ini. Jika kita telah merasa puas dengan kondisi kita saat ini, kita mustahil untuk bisa berkembang. Kalau kita sudah merasa puas, bangga dengan kondisi kita ini, kita tidak akan melakukan apa-apa lagi. Oleh karena itu, jangan pernah puas terhadap apa yang telah kita lakukan saat ini. Kita jangan merasa puas terhadap apa yang telah kita miliki saat ini. Sehingga kita senantiasa berpikir, "Apa lagi yang harus aku lakukan? Apa lagi yang harus aku perbuat?" Setiap ada ide, mari kita satukan ide kita. Kita rembukkan bagaimana kita menyatakan ide kita itu. Ula ka kari lit siakap si kurang, masing-masing kita erbanca, ula kari, bahaya. Bagi kata Nora ndai, enggo kuidah mejin orden jendela, sada lit orden ku rumah, kubaba ku jenda, kupasang ordenku. Reh ka Mamre, idahna ka ordenna ka rumah, babana ka enggo nano-nano. Mehuli pe ukurta, si persada lebe, si sepakati kiniulin ukurta. Jadi enda lit sada ilustrasi soal erban mehuli ndai. Jadi, aku ilustrasi enda sekitar tahun 85, 86 lah. Pendetata almarhum Job Ginting Jawa, nina bagenda. Lit sekalak Mamre bas jabu, ia Mamre enda kalak gutul. Tapi i bas sada peristiwa, ia alokenna Kristus. Ialokenna Kristus i bas bulan Oktober, sekitar bulan Oktober. E makana enggo alokenna Kristus, Natal enda sekali enda, aku ikut Natal atena. Kenca bage, bulan November tukurna si luarna. Tukurna si luarna i Tiga. Jadi seorang Mamre yang telah bertobat, dia mau mengikut Yesus. Sebelum Natal, di bulan November dia membeli celana. Dan celana itu harus dipotong, dikecilkan. Baru Mamre ini datang kepada istrinya yang sedang menjahit. "Oh, nande si anu, tolong sitik, potongndu sejengkal si luarku enda, gedangsa sejengkal." Lalu apa kata si Moria? "Gantungken saja jena." Cuek, si Moria cuek. "Amparken jena. Lo kam men potong-potongen je kam ge, kai maka gedangsa tukurndu." Bage nge teda, perban ia enggo bertobat, selama enda mis ia merawa, enda lang sabar ia. Dahin anakna si nguda-nguda, "Nakku, tolong sitik, potongndu kari si luarku e sada jengkal ya. Gelah Natal enda kari kupake." "Iamparken jena, Pak." "Ih, ndehara pe bage, anak pe bage, lo dalih," tena. Amparkenna je. Enggo sebulan nandangi Natal. Reh si nande, potongna sejengkal. Tamakenna ka je. Reh ka anakna, potongna ka sejengkal. Dungna enggo 2 jengkal. Enda me si terjadi. Ya, kam tahu artinya itu ya, nak? Tahu ya? Iya. Si nande potongna sejengkal tamakenna. E maka reh anakna pe potongna ka sejengkal tamakenna ka. Natal berngi. Enggo gendeksa, enggo senda. Jadi erbahan mehuli pe harus icakapken. Ngelitken inventaris enda pe la banci bagi sura-suranta saja. Harus icakapken. Akapndu mejile, kuakap mejin. Tapi lit standar. Standar. Kerina program lit standar. Adi aku mejile kuakap gelap usur bage. Polos, baju pe gelap, siluar gelap. Mejile kuakap. En sungkun Nora lang, ia megara ka maka ngena atena. Tapi dicakapken bas ngena ateku gelap ndai pe, dungna banci berubah ia, paling tidak la ia gelap kal. Jadi bagem kita ncakapken kerna gereja enda. Jadi bagem kuakap, i bas berngi enda, adi ngerana kita soal inventaris, marilah sama-sama kita memperhatikan kebutuhan gereja kita. Enda kuakap perlu sinen untuk ku lebe enda. Bujur. Ya. Bujur ninta man panditanta si enggo mereken kata Dibata man banta, maka situhuna i bas kita mpekena-kena rumah pertoton, em salah sada mereken kebadian i bas tengah-tengah ibadahta. Berarti adi sijagai inventaris gereja, ertanggung jawab kita man inventaris gereja. Adi idah kami jenda, ndai Moria ngatakenca, bunga-bunga enda pe buen nge ibereken, iperdiateken oleh Moria. E maka taplak meja enda pe sumbangen pribadi-pribadi nge enda iberekenna ku tengah-tengah gereja enda, ras si momoken jadi inventaris gereja. E maka lit ka meja konsistori, e pe sumbangen erkiteken gejapken kiniulin Tuhan. E maka lit ka gorden gerejanta enda pe sumbangen pribadi, gelah sikap rumah pertoton. Ertina melala erbage selendang salibta, e pe lit si merekenca. Ada banyak hal yang sudah kita lakukan, tapi lebih asa si e, ertanggung jawab kita guna njagaisa. Mpekena-kenasa, piga tahun si lewat, panditata reh ia ku bas ruang gudang. Idahna je ingan perjamuan kudusta la ratur. E maka katakenna man kami Moria, pekena kena. Harus mehamat nandangi kerina alat-alat rumah pertoton. Janah enggo silakoken, enggo sikap inganna. E maka genduari pe adi sinin denga, lit denga tugasta. Gudang si harusna kin ingan kesehatan, je pe melala denga inventaris gereja. Mungkin enda ka pe salah sada tugasta. Arah kata Dibata enda enggo ipersingeti kita. Adi sinin kabel-kabel si lit i bas tengah-tengah gerejata, lanai eratur, enda pe tentu enggo perlu eratur. Jadi melala hal, adi tangkap kami jenda, arah kata Dibata ndai si endesken panditata, Rasul Paulus si pemena kal iajakna perpulungen enda gelah meteruk rukur. Adi la kita meteruk rukur, la kita ngasup mpekena-kena si kitik e, sebab si kitik e mbelin kal adi bas Tuhan. E maka si peduaken, lebih asa meteruk rukur ndai, enggo bereken Tuhan keselamaten man banta, si harus sipertanggungjawabken arah buah kinitekenta. Salah sada berngi enda, e me mpekena-kena rumah pertoton. e maka enggo ka ndai ngerana kemahen Tuhan. La banci lang kita bertanggung jawab. Sebab i bas pemeliharaan inventaris enda, la banci lang ras-ras kita bersinergi Moria Mamre Permata, Saitun KKR, bahkan runggun gereja, gelah ratur kal pagi inventaris gerejanta. Adi nina ndai diakenta, maka masuk nge enda pagi ku bas si ngawan, alu bage kita ngawan ni perpulungen, wajib kal sieteh kai si kurang, kai si lebih, kai si harus siban, kai harus sikurangi, gelah ratur rumah pertotonta. Bagem perpulungen si nikelengi Tuhan, mari terus berinovasi guna banci mereken si mehuli i bas hal si mbaru, khususna bas berngi enda mpekena-kena inventaris gereja Tuhan. Enda me kuakap kata Dibata si enggo ibereken man banta, tek kita kata enda ersepuh. Adi sue ras tema ndai, kita merencanakan, lalu kita kerjakan bersama-sama dengan hati yang tulus. Mari kai si idah si kurang, ola kita biar-biaren. Sada kesaksin kami i bas nderbih, kami berkat ku Cirebon. Bage dung dahin i jah, nen kai si kurang. Ope denga icakapken oleh si RPI ku Cirebon, raduken ras Tambun, mis lit Moria ngatakenca, "Aku pagi lebe nukur organ, seh asa gereja enda ka pagi enggo nukur organ," nina. E maka pagi Cirebon pe enggo tukur organna si mbaru, Bapa Angel, ras kita pagi ngeninsa. Gelahna jah pe luar biasa kepeken inventaris gereja enda. Ndai enggo ka teleponna sada nari Moriata. Dua tukur nora nina. Gelahna banci ka latihan rumah nina. Luar biasa. Dia rela uangnya puluhan juta mendulukan itu supaya gereja tidak kosong. Jadi bagem kuakap kita perpulungen ni Tuhan. Berkat-berkat itu akan mengalir ketika kita memperhatikan rumah ibadah. Dan kita tidak perlu ragu dan khawatir, kata pendeta kita. Karena rumah ibadah ini adalah bagian hidup kita. Bagem kuakap senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, khususnya para permata. Mari nakku, ras-ras kita bangkit, berjuang, bersama-sama kita merawat dan melawat gereja ini, sehingga gereja ini semakin kita cintai. Dan ketika kita masuk, ada bedanya. Bage kita masuk ke rumah pertoton e, lit hal si mbelin si dat i bas. Bage kita ndarat, mis sigejapken, oh, je Dibata erdahin. Darat pe kita Dibata erdahin arah berkat-berkat i bas rumah pertoton. Bage me akap kami berngi enda perpulungen jabu-jabuta, mari dage ras-ras kita siangkatken sada pujin man Tuhan, janah sipepulung persembahenta i bas rumahta sekalak-sekalak, gelah persembahenta e pagi banci sisehken ku bas rumah pertoton. Mari sipuji Tuhan, sekali nari siulihi karya terbesar, kasih yang terindah, hati yang mulia. I bas lagu enda siendeken, jem kita mereken persembahenta man Tuhan, ula kita lupa i bas persembahen enda sidaftarken i bas perpulungen jabu-jabuta masing-masing. Iundang kami kita si ciner ras kita ciner gelahna lagu enda banci siendeken alu meriah. Mari kita sama-sama berdoa dipimpin oleh pendeta. Sekalian berdoa Tuhan. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang mengasihi kami di dalam Yesus Kristus, pada malam hari ini, Tuhan, Engkau telah mengingatkan kami agar kami benar-benar bersyukur terhadap keselamatan yang telah Kau berikan kepada kami. Tuhan, pada malam hari ini, Engkau telah mengajari kami bagaimana kami harus merawat dan menyediakan seluruh perlengkapan rumah ibadah, tempat kehadiran Tuhan untuk memberkati kami. Tuhan Yesus, pada malam hari ini juga kami berdoa agar Engkau memberkati seluruh para hamba-Mu, seluruh keluarga pertua dan diaken. Biarlah seluruh pertua diaken dan keluarga memiliki iman yang teguh dan pengharapan yang teguh hanya kepada Tuhan Yesus. Berkatilah seluruh pekerjaan mereka. Berkatilah seluruh usaha mereka dan berikanlah rezeki kepada seluruh keluarga hamba-Mu pertua diaken. Dan biarlah hamba-Mu senantiasa takut akan Engkau, sehingga melalui iman percayanya kepada Tuhan, dia benar-benar melayani Tuhan dengan sepenuh hati. Saat ini juga kami mau berdoa supaya Engkau memberkati seluruh jemaat Tuhan yang ada di GBKP Runggun Tambun. Kami tidak tahu apa yang mereka hadapi satu persatu. Tapi tidak ada yang tersembunyi bagi-Mu, ya Tuhan. Berkatilah seluruh anak-anak-Mu GBKP Runggun Tambun. Biarlah seluruh anak-anak-Mu hanya percaya kepada Tuhan, memiliki iman kepada Tuhan kami, Yesus Kristus. Berkatilah seluruh pekerjaan mereka dan usaha mereka. Tolonglah mereka, Tuhan. Berikanlah kepada seluruh anak-anak-Mu kemudahan-kemudahan di saat mereka menguliahkan anak mereka, mensekolahkan anak mereka. Satukanlah seluruh jemaat Tuhan di dalam kasih-Mu. Dan pada saat ini juga, Tuhan, kami berdoa agar Engkau juga memberkati seksi inventaris gereja, agar hati mereka senantiasa memberikan yang terbaik bagi Tuhan. Tuhan Yesus, biarlah seksi inventaris dikuasai oleh Roh Allah, sehingga mereka merasa terbebani jikalau inventaris tidak selayaknya dipergunakan di tengah-tengah gereja-Mu. Dan kepada kami, anak-anak-Mu, jemaat Tuhan, berikan juga kepada kami tanggung jawab untuk menyediakan inventaris gereja. Tuhan Yesus, kami rindu sekali memiliki inventaris yang layak untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Secara khusus, ya Bapa, adalah tentang sound system, pengeras suara, dan juga seluruh alat-alat untuk dipakai oleh song leader dan musik. Ya Tuhan, biarlah Engkau yang memberkati kami, sehingga kami dapat menyediakan inventaris tersebut. Bapa kami yang baik, tentu banyak sekali anak-anak-Mu yang saat ini sedang lemah fisiknya. Tuhan kuatkan. Lemah pikirannya, Tuhan kuatkan. Berkati mereka. Secara khusus, Pada malam hari ini kami berdoa supaya Engkau memberkati rencana untuk operasi Nora Pertua Bapa Clara yang seharusnya beberapa hari yang lalu, pada hari Jumat yang lalu akan dioperasi. Namun, karena masih ada yang harus diperbaiki, operasinya masih tertunda. Tuhan, kami mau supaya Engkau memberkatinya. Terima kasih, Bapa, untuk kebaikan-Mu. Pada malam hari ini juga kami telah memberikan persembahan kami kepada Tuhan. Biarlah Tuhan yang memberkati persembahan kami, sehingga melalui persembahan yang telah kami berikan kepada Tuhan, dapat kami pakai untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui program-program di tengah gereja-Mu. Terima kasih, Bapa, ampunkan kami dari segala pelanggaran dan dosa-dosa kami, karena kami datang kepada-Mu dalam satu nama Tuhan kami, Jesus Kristus, yang telah mengajari kami berdoa. Mari ras-ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan masu-masu. Bujur.